Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG telah merilis peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Pihak BMKG menyebut pada Jumat 24 Desember 2021 akan terjadi hujan lebat disertai angin kencang di 23 wilayah di Indonesia. Suspek area peningkatan kecepatan angin serta gelombang tinggi berada di sekitar seperti di NTT, Maluku, Sulawesi Selatan, dan Sulawesi Tenggara. Dilansir tribunnews.com, Deputi Bidang Meteorologi, Kamis 23 Desember 2021 menyampaikan adanya suspek area pusat tekanan rendah. Tekanan rendah terpantau di sekitar Laut Arafuru sebelah utara Australia. Tak hanya itu, sirkulasi siklonik atau pusat tekanan rendah terpantau di Samudra Hindia Barat Daya Sumatera yang membentuk daerah konfluensi di perairan barat Sumatera. Dengan begitu, kondisi tersebut mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan di wilayah suspek. Tak hanya itu, potensi awan hujan juga akan ada di sekitar sirkulasi siklonik atau pusat tekanan rendah dan di sepanjang daerah konvergensi atau konfluensi tersebut. Hal itu membuat sekitar 23 wilayah di Indonesia akan mengalami hujan lebat disertai angin kencang dan petir atau kilat. Cuaca ekstrim tersebut dikabarkan akan terjadi pada Jumat 24 Desember 2021. Informasi akan terus diinformasikan oleh pihak Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG dalam rilisnya. Demikianlah informasi kali ini, nantikan informasi lainnya hanya di Tribunnews. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!